Tsis pub tab toog tawg. Kuv noj cov ko. Xav luag rau. Kab tsib nkaus nram tsev tshuav swb. Tsis lub. Nej saib, tham mas xaj tiag tiag, de kiag ntawm tsawb tsawb no ntag lawm no thiaj yog tham mas xaj os, tsis muaj khe mis os. Tas los. Kuv noj los. Muab noj thiab. Ua peb lub diam. Maiv Vaj, de los. Ua li Pam Maiv no, kuv cov kuv txob tawg paj nej tus thiaj thaij lwj txhij tsis tau txiv li. Maiv Vaj nyiam laib os. Txawm qi yoos cas los koj yuav tau de li os mog, koj txhob xav tias koj tes de xwb os. Ua zoo nkauj tham mas xaj tiag li hos. Tsis tau es ua li no dua ib zaug li os. Kav liam, peb tshuav rau koj tau ib los txog pem. Txiv Vaj Kiab los. Os, tham mas xaj tiag tiag. Niam tsuag tsuag. Laib kiag ntag los. Nej hnyav hnyav. Qhov los niam ntxawm ob lub kawm txaib tseem poob saum lub kawm rau hauv av. Nws txais. Tshum zoo ib pliag nws poob tag nrho lub los. Twb kawg nws qhov siab es cas tshum tau lub txiv thaub ntoo ko. Lom zem tiag li. Laib los. Ua tsum sab ev ntau peb ev tsis tau. Tseem tshuav ob lub diam thiaj tas, tag kis peb tuaj de. Yog laus tsis laib tsis laus. Ub, tsuav. Kuv lub ruaj yuav tas, ntshe kuv tso laib no rau peb sawv daws saib xwb, nej saib tham mas xaj tshaj plaws. Hnub no kuv tus niam hluas kom kuv txais, kuv tsib tsheb txais kuv txais tsis laib. Li no xwb os, ntshe nej tau pom li no xwb na. Nej saib os, tseem tshuav ob lub, tag kis yuav mus tsev tuaj de lub no thiab lub tom no tso. Tshuav ob lub puag tim tid thiab.